ba atiku Bisi ngaga ba atiku Bisi ngaga ba atiku Tegaluan Bisi ngaga ba atiku Bisi ngaga ba atiku Bisi ngaga ba atiku Tegaluan Bisi tuchum ba mua ku Bisi tuchum ba mua ku Bisi tuchum ba mua ku Tegaluan Bisi tuchum ba mua ku Bisi tuchum ba mua ku Bisi tuchum ba mua ku Tegaluan Bisi Yesus ba atiku Bisi Yesus ba atiku Bisi Yesus ba atiku Tegaluan Bisi Yesus ba atiku Bisi Yesus ba atiku Bisi Yesus ba atiku Tegaluan Bisi rentak ba kakiku Bisi rentak ba kakiku Bisi rentak ba kakiku Tegaluan Bisi rentak ba kakiku Bisi rentak ba kakiku Bisi rentak ba kakiku Tegaluan Bisi ngaga ba atiku Tegaluan Bisi tuchum ba mua ku Tegaluan Bisi Yesus ba atiku Tegaluan Bisi rentak ba kakiku Tegaluan. Yesus Tuhan Raja kami Nuan endang patut nerima puji Laban nuan dah ngaga leman utai badas di dunya tu. Nitihka peneka nuan semua utai udah nuan gaga. Ngambika dikena ngemesaika nama nuan. Puji meh nuan Tuhan oh Hosana Aram muji Tuhan Aram muji Tuhan Yesus oh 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 Sana Aram muji Tuhan Aram muji Tuhan Yesus. Yesus Tuhan Raja kami Nuan endang patut nerima puji Laban nuan dah ngaga leman utai badas di dunya. Nitih ke peneka Nuan. Semua utai udah Nuan gaga. Ngambika dikena ngemesaika nama Nuan. Puji meh Nuan Tuhan. Oh, Hosana. Aram muji Tuhan. Aram muji Tuhan. Jesus oh oh Hosana Aram muji Tuhan Aram muji Tuhan Jesus oh oh Hosana Aram muji Tuhan Aram muji Tuhan Yesus oh Hosana Aram muji Tuhan Aram muji Tuhan Yesus Aram muji Tuhan Yesus Aram muji Tuhan Yesus. Shalom. Selamat pagi semua. Selamat hari Minggu. Selamat PKP baka kemaya hari tu menyadi ditinggalka nya menyadi Doktor Jesus laban kitai tu benung iya dalam kuasa PKP. Nama berita kitai semua wai ngarap ke kitai semua diberkati Tuhan taja pun kitai bisi ngasai ke siti iya nya kitai ngasai lelengau pangan diri tapi Tuhan tetap meri kitai ati ti ransing mega maya kitai hari minggu begitu sama-sama betemu dalam Kumbai kitai online begitu meh. Nyadi dalam Tuhan Jesus pagi tu bedau kitai belajar ke jaku Tuhan kuma kitai macha Bup Kudus dulu. Iya Bup Kudus ti bai aku tu nya Bup Kudus ke baru. Iya ba Bup John bagi 15 ayat 1 ngagai 17. Kita meda ba lambar Bup Kudus kitai ba 181 enggau 182. Bup penyang baru kitai ke diatu. Sama-sama kitai macha sama enggau aku. Jesus nya penangguh ti bendar. Nya tajuk iya ba bagian 15. Ba baris satu. Aku tu pun anggur ti bendar. Lalu apai aku tukang kebun, iya muai ari aku genap iti dan ti enda bebuah. Genap iti dan ti bebuah ti iya enggau. Iya ngambi ke dan nya bebuah lebat agi. Kita udah dituchi ulih jaku ti disebut aku ngagai kita. Meruan dalam aku, lalu aku deka meruan dalam kita. Dan enda ulih bebuah ngatika diri enti iya enda meruan begempung enggau pun. Baka nya mega kita, kita enda ulih bebuah enti kita enda meruan dalam aku. Aku tu pun anggur, kita nya dan. Orang ke meruan dalam aku. Lalu aku meruan dalam sida, deka bebuah lebat laban enti nadai aku, kita enda ulih ngereja sebarang utai. Barang sapa enda meruan dalam aku deka dibuai baka dan lalu layu. Dan ti baka nya deka digumpul ditikauka ngagai api lalu ditunu. Enti kita meruan dalam aku, lalu jaku aku meruan dalam kita, pinta sebarang utai ti kedekaka kita, lalu utai nya deka dikerejaka kita. Apai aku dimuliaka enti kita bebuah lebat lalu nyadi murid aku. Baka Apai ke udah rinduka aku, ke nya mega aku udah rinduka kita. Meruan dalam pengerindu aku. Ti kita ngasika pesan aku, kita deka meruan dalam pengerindu aku, baka aku ke udah ngasika pesan Apai lalu meruan dalam pengerindu Iya. Aku udah madahka utai tu ngagai kita ngambika pengaga aku bisi dalam kita, ngambika ati kita chukup gaga. Tu pesan aku. Rindu ke pangan diri baka aku ke udah rinduka kita. Nadai orang ngembuan pengerindu ti besai agi ari tu, datai ke iya nyerahka nyawa diri ke pangan iya. Kita pangan aku enti kita ngasi ke pesan aku. Aku enda agi ngumbai kita ulun, laban ulun enda nemu utai ti dikereja tuan iya. Tang aku udah ngumbai kita pangan, laban aku udah madah ngagai kita. Semua utai ti didinga aku ari Apai. Bukai kita ke milih aku, tang aku ke milih kita, lalu ngasuh kita bejalai lalu bebuah lebat. Buah ti tan. Nya baru Apai deka meri ngagai kita sebarang utai ti dipinta kita ari Iya dalam nama aku. Tu pesan ti diberi aku ngagai kita, rinduka pangan diri. Amen. Nya bacha kitai pagi tu tadi nyadi. Nyadi utai ke udah dibacha kitai pagi tadi ari Bup Kudus tu aku mai kitai ngaga tajuk atu ke dikumbai kitai pengaga ti chukup dalam pengidup. Pengaga ti chukup dalam pengidup nya tajuk ke kitai diberi aku. Di dalam bacha kitai ari John 15 ayat 1 ke 17 aku naka ulih nyaraka ari sekeda reti iya ti nyata ti pulaika pengidup kitai semua. Enti kitai nanya menyadi dalam Tuhan Jesus, penyenang enggau pengelantang nya tang Iya ti nguasa pengidup kitai. Amat ka ke enda nya. Laban kitai menemu kitai beratika mayuh pekara bukai ti ulih nguasa pengidup kitai. Pagi tu aku nyebut dua tiga iti pekara bukai ke ulih nguasa pengidup kitai iya nya terubah iya penakut. Pelaba aku kita setuju mega enggau aku laban kuasa penakut tu amat nekan pengidup kitai. Amat rasa kitai enda takut. Kitai bereti ke dunya kitai diatu takut. Takut magang dunya kitai diatu. Bukai semina kitai di Malaysia di Sarawak aja. Tu lebih agi indi takut ke antu tu. Kadang-kadang kitai ulih meda antu. Antu ke nyerumba diri. Tang utai ke enda peda baka kemaya hari tu iya nya penyakit tu ke udah balat melanda dunya tu, ngeresak dunya tu. Enda ulih peda kitai. Ni anak kitai enda takut ke nya. Nya alai nya mah kebuah kitai sampai diatu enda ulih mindah diau di rumah aja. Kedua iya utai ke nguasa pengidup kitai nya dendam. Dendam. Nama utai bedendam tu balat nyadi. Jadi dendam tu berengkah ari pengidup di entara siku enggau siku, di entara dunya enggau dunya. Ti bisi bisi laya bisi iya kebuah enggau pangan diri ti ngasuh kitai bedendam laban siku bisi alah siku bisi menang. Nyadi agi alah nya tentu ka dendam nya ka menang. Nya reti dendam tu tadi chukup nguasa siku siku sampai ke. Macam-macam ukai ka dikereja orang ke dendam ngagai iya ke didendam. Nya kedua iya iya enda mayuh disebut. Tiga iya nguasa pengidup kitai iya nya begedi. Lebuh kitai begedi, bekeni ku asai ati kitai begedi ke orang nya. Pama udah dikuasa begedi tauka ku jaku bukai iri ati kepapas pengujung iya bala enda utai nya tadi. Ngagai nya ti udah dikuasa kepapas kuasa begedi bisi ujung iya. Kitai enda nemu baka ni chara siku-siku ngujung ke begedi ati iri ati tu macam-macam ulah dikereja kitai mensia enggau diri sama diri lebuh kitai ngiri ati lebuh kitai begedi ke pangan diri. Mayuh agi menyadi Tuan Jesus utai bukai ti mai penekan ti berat. Mungkin luar biasa tang enda ibuh kitai nyebut pagi tu nemu utai nya mayuh enda ulih dikerandauka kitai. Bila menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus ari pekara ti bekenya bisi utai tu tau ngambi nyawa. Mayuh orang ngantung diri munuh diri. Makai utai tu, makai utai nya. Nama kebuah nya? Laban mayuh sekeda kitai ngereja pengawa nya enti laban tegal nadai enda bepagai, nadai enda bepanggai, nadai lalau, nadai andau. Enggau jaku ke terang agi nadai pegangan dan jawaban meli ku kemaya hari tu. Pengidup ti alang-alang ba utai ti patut dikarap. Enda dikarap. Nya mah kebuah ti tadi tau nyadi penekan ba pengidup kitai laban nya kuasa ti lebih ari kuasa ti disebut kitai dalam teks pelajar kitai pagi tu. Nya alai ba terubah tu aku mai kitai ngelansa mimit ari bacha ba John 15 ayat satu ngagai lapan. Nama reti pengidup ti chukup tauka ti penuh ulih pengaga? Aku bisi udah kala mai pekara tu taja tu tang iya lain mimit ari bup bukai tauka disebut ko ari bisi ari bup kongsi ti pekina. Tang pagi tu kitai ngena chara siti mega kitai ka nemu ka nama reti pengidup ti chukup tauka penuh ulih pengaga. Nyingkai ayat kedua, pengidup ti ngaga kebuah. Nama buah nya tau ngaga kebuah? Keni chara pengidup kitai ti tau ngaga kebuah? Ti kitai nyema ke ngagai utai bukai, chunto kitai ba utai tanam kemaya hari tu. Tau kena nama bansa utai ke ditanam, kitai berati ke iya. Patut dijarau, patut diterim, nya baru iya ka mansang manah ke agi, lebat ke agi, lalu terus bebuah lebat. Nya chara kitai meda tauka nemu tauka ngelala chara ti tau ngadaka buah lebat. Sebagai kitai orang Kristian kitai diajar, kitai dibuai utai ke enda manah dalam pengidup kitai, ngelengka ka. Utai ke enda patut dipegai kitai, enda patut dikarap kitai. Lalu arapka jaku Tuhan. Belajarka jaku Tuhan ti meri kitai pengidup ti baru. Nya mereti chara kitai meda jarang wang diterima. Iya ke enda manah kitai muai tang ngambi pelajar ke baru ti ngidupka kitai. Nya utai ke dikumbai kitai tau ngadaka buah pengidup ti baru. Pengidup ti nemu. Chara pengidup dalam Tuhan. Terus ngagai ayat ketiga, laban kitai dituchi oleh jaku Tuhan. Ari nya tadi kitai nemu dini endur kitai ke udah dijarau ti tau bebuah. Masmur 119 ayat satu ngagai dua nya udah terang endar madah kitai nemu milih jalai jai, nemu milih jalai manah. 119 ayat 92 Kenyau gaga ati engka da Tuhan sereta bematika reti iya tiap-tiap maya ti patut. Lebih agi baka kemaya hari tu. Kitai enda bisi endur kitai ngaga kitai belajarka adat Tuhan lalu nya ti ngulihka. Kitai bisi penuchi ba pengidup kitai. Lalu ari jaku Tuhan aja meh kitai ulih nuchi pengidup kitai. Udah nya kitai nyebut nyingkang ngagai ayat bukai, ayat empat ngagai ayat tujuh, peda kitai pengidup ti meruan di dalam Tuhan Jesus Kristus. Lalu Iya, Jesus, empu nya deka meruan diau dalam kitai. Nama kebuah kitai terus sereta patut dalam pengidup ti seruran gaga? Iya nya ari tegal pengidup kitai nya ti nyadi dalam tiap-tiap kitai ti arap. Nya taja menyadi dalam Tuhan Jesus. Pengidup ti ari pemeri, pengidup ti ari anugerah Allah Taala iya ti ngaga utai di dunya tu enggau di serega. Nyadi ba pun Saint John satu Kitai beratika ayat satu ngagai ayat empat nya. Iya meri kitai pengidup. Jaku nya ti ngagai Allah Taala empu. Apabila iya tadi ngaga dunya, iya nyebut pengidup tadi. Nya meh chara iya nyebut kitai. Laban Jesus empu ti disebut dia ti endang pun jaku Allah Taala ti endang Allah Taala empu ti sama nyadi jaku nyadi pengidup. Nya alai Rasul Paul lalu bisi leka ke iya ajar ba Kisah Para Rasul 17 ayat 28. Kitai tu idup ku iya, kitai tu engkebut sereta kitai diau dalam iya. Nya kebuah nya tadi ari pun iya kitai tu deh bisi pengidup. Laban ari pun nya tadi Allah Taala ti empu pengidup lalu iya ti empu seput beri ngagai kitai. Iya diau dalam kitai nya asal kitai tu tadi diadaka di dunya tu. Rasul Paulus mega lalu terus ngajar ba bup Galatia iya dua ayat 20. Pengidup kitai menyadi tu ukai diempu kitai aja, ukai ngini diempu tang pengidup kitai ti diempu Jesus. Kristus empu ti ngempu pengidup kitai, lalu kitai tu dipenggi Iya, laban Iya udah nyerahka pengidup Iya tegal kitai semua. Ari nya kitai enda tu enda nemu reti ba sentang utai ti tu, laban tu kitai udah bisi pengidup ari Allah Taala empu. Nama kebuah kitai tu idup sereta bisi pengidup ti meruan laban Jesus empu. Udah meri kitai keselamatan tegal iya ke udah nyerahka diri empu tegal kitai ti bedosa tu. Amen nya menyadi. Kenya mega terus iya ngajar ba Galatia enam ayat semilan dalam pengaga kitai enda leju deka ngereja utai ti manah. Kitai enda leju ngereja utai ti patut utai ti deka iya utai ti dikerinduka iya. Kitai mega deka ngetau anang kitai mantul, anang kitai ngetu dalam semua utai ke dikereja kitai tadi bisi asil magang. Tu ari jaku aku empu tu kitai menyadi dalam Tuhan Jesus tu endang ngereja utai ke naka ulih iya ba pekara pengidup kitai ti melayani Tuhan. Kitai ukai bemain ke pengawa tu tang kitai. Nitihka atur, nitihka jaku, nitihka asi ari Allah Taala kitai empu, iya Jesus ti ngajar kitai, ngasuh kitai enda mantul tang ngereja utai ke manah laban kitai deka ngetau utai ke manah buah iya ari utai ke dikereja kitai seterus iya. Kenya mega ba dua Tesalonika tiga ayat 13. Terang mega madah kitai anang leju ngereja utai ti ti ngena. Bukai semina manah, bukai semina badas tang ngena betul. Chara ti ketu nya tadi ngulihka kitai utai ti manah iya nya keselamatan, penyelamat enggau upah ti pemadu iya. Iya nya pahala kitai nyadi orang ti arap, orang Kristian. Nya alai John 15 nangkir nya tadi, tadi kita udah belajar ba ari ayat satu ngagai lapan. Diatu kitai nyingkang baru ari John 15 ayat semilan ngagai 13. Nya alai jaku ari sekeda kai ayat ke dibacha kitai tadi. Ulih kitai meretika. chara kitai ngasaika pengaga ti luar biasa. Lebih agi enti kitai udah macha iya. Macha utai nya meh nya baru kitai ngasaika bisi pengaga ulih kitai macha jaku nya. Laban jaku nya tadi chukup meransang. Jaku ti bisi jamin ba pengidup kitai. Jaku ti nuchi ati kitai. Nya meh ngadaka pengaga ti luar biasa ba pengidup kitai. Lalu menyadi dalam Tuhan Jesus. Tuhan Jesus empu udah meri jamin, ku iya. Udah meri pengaga dalam pengidup kitai enti kitai ulih nitihka jaku iya sereta diau di dalam Kristus empu. Ari nya menyadi kitai patut belabuh ngereja utai ti diasuh iya baka ari siti iya nya meri pengerindu ke semua orang. Iya nya jaku ti dikumbai orang saling mengasihi sesama. Nya alai ari tegal pengaga ti amat, pengaga ti sejati ukai bepanggai ba utai ke di dunya tu. Nya alai pengaga tu enda tau enda ditemu tu ari ni penatai iya. Nya alai Rasul Paul mengenekanka baru ba satu Tesalonika lima ayat 18, Pengaga nadai bepanggai ba nama-nama, tang ba diri kitai empu. Nya lebuh kitai bisi pengaga. Iya nya dia meh maya kitai enda tau enda meri terima kasih ba dalam semua utai laban nya utai ti dikedeka ke Allah Taala ari kitai dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Nya alai ba Matthew enam ayat 21 pengaga tu enda bepanggai ba nama-nama utai ke bisi kitai. Reti nya ke mimit nya tadi. Pengaga nya ukai ba pengaya kitai. Sama baka ba bup Lukas tauka Luke 12 ayat 15. Pengaga tu ngajar kitai mega ngambika kitai bepanggai ba utai ti patut dikereja kitai iya nya kitai enda tau enda bejimat. Kitai enda tau enda bejaga ari macham-macham pengamu kitai. Pengidup mensia ukai bepanggai ba pemayuh reta, ukai bepanggai ba mayuh tengkira ba pengayau kitai. Ukai nadai pekenya. Kenya ba pengaga ti diasai ba pengidup kitai orang Kristian. Nadai bepanggai ba mensia. Terang ngajar kitai ba Masmur 146 ayat tiga, Anang arapka tuai mensia. Laban mensia tu enda ulih nulung kitai. Betul nya kini dinga kitai ti kitai beratika nya. Munyi ke enda betul tauka nepa ke nulung kitai semua diri semua diri. Ti enda kitai semua sama dalam Tuhan. Tang tulung ke ti ke betu tadi. Tulung ke enda ulih tulung tua. Tulung tua ti nadai ulih nulung. Nama utai ulih tulung tua. Ulih ke tua nulung ti ngena duit ringgit sereta tengkira tua. Tang ti dalam pengidup rohani tu ini nya ulih nulung. Tang semina Roh Kudus Tuhan. Kuasa mulia Tuhan ti ba tua ti nya ti aja diberi Tuhan ngagai tua ti nulung tua ngereja pengawa ti ngasuh tua ngaga ke pengerindu. Nya alai pengaga menyadi enda bepanggai ba penemu diri empu, enda bepanggai ba penau, ba pemandai diri empu, ba pengulih diri empu tang Bepanggai ba Tuhan enggau pengabis ati kitai. Nya meh bisi ba jaku dalam pasal tiga ayat lima. Iya bepanggai ba Tuhan enggau pengabis ati kitai. Nya alai seterus iya menyadi dalam Tuhan Jesus pengaga ari pengasil ba utai ke dikereja kitai dalam pengidup. Ngelansa reti ba ayat semilan nya, iya nya enti kitai ngelala sereta meretika pengerindu ari Allah Taala. Tu penting amat. Nyaka enda mayuh jaku disebut dia tang aba John 3:16 tu, tu lah pun iya. Pun kitai ti arap, pun kitai ti nyadi orang Kristian, pun pengidup kitai, asas jaku Melayu. Ini adalah asas kehidupan. John tiga ayat 16 tu. Selalu diajar sampai nembiak kitai ke mit nemu ditu. Diajar kitai ba nembiak sekula ba Sunday school kitai. Kenya mega menyadi dalam Tuhan Jesus. Kitai enda tau enda ngelala. sereta mereti bendar ka pengerindu Allah Taala ke kitai sampai ka Iya meri Anak Tunggal Iya nurun ke dunya tu lalu nyerah mati ka kitai tegal dosa kitai. Nya kitai mesti ka nemu tang mereti kitai tu. Enti orang nanya. Ayat sepuluh terus sekali kita meda sama reti enggau ayat Masmur ba Masmur satu ayat dua ti kitai ngasi sereta nitihka jaku Tuhan adat Tuhan bansa baru. Ngagai menyadi dalam Tuhan Jesus ayat ke 12 ti kitai nguan pengerindu pasal mensia reti nya saling mengasihi di entara kitai tadi. Nya meh chara kitai bulih pengasil pengaga. Satu mega hari dia 13 enti kitai nyerahka nyawa ketegal pangan diri baka ti meda ba Matthew lima ayat sepuluh merinsa tegal pengelurus laban sida deka bempu perintah serega. Jaku dua iti tu munyi ke enda sama tang reti iya menyadi dalam Tuhan Jesus. Nadai kitai diatu baka Tuhan Jesus. Ngantung diri tegal orang bukai. Nama da reti tua mati kitai kitai ngapa tegal orang. Ti kitai enda nemu iya, sapa iya sapa kitai deh. Tang Tuhan ti nyerah nyawa diri tegal kitai tu iya enda nemu laban kitai tu endang anak iya, endang dempu iya. Laban iya enda meda pengawa kitai ke jai, kitai kena manah kitai ke bedosa tang iya meda semengat kitai enda ngasuh kitai nya tadi. Tadi pedis ngantung kitai nya tadi mati. Nya bulih nyerah kitai sampai kitai bulih pengidup ti meruan. Oh haleluya. Reti nya rela bekorban amat bisi ba kitai mensia. Kitai bekorban ke masa kitai, bekorban ke jam kitai, bekorban ke endur kitai, bekorban ke chara kitai ke mela pangan diri chara mensia. Nya udah ditemu kitai magang. Bekorban tu meh naka ke ulih kitai kena kitai mai pengerindu tegal pengaga kitai ke pangan diri. Nyadi ayat ke 14 enggau ke 15 tu pengaga tadi ari pengasil enti kitai nemu sereta meretika endur pengawa diri empu ngi dalam Tuhan. Endang amat utai ke patut dikereja kitai nyadi orang pelayan Tuhan ke menyadi dalam Tuhan Jesus ti enda tunda nemu endur diri empu. Dalam gerija kitai nemu nama pengawa tu. Sebagai komiti gerija, pengawa komiti gerija ke, sebagai tu sebagai nya enda mesti magang chara pengawa. Nya alai posisi kitai tauka position kitai enda mesti ka ditemu kitai empu dini endur tuo. Betul ti ngereja pengawa ka diri empu ka gerija ka Tuhan. Nya alai ke ujung ayat 16 pengasil pengada enti kitai ngereja Bala Tuhan kitai. Laban Iya udah ngasuh kitai bejalai. Iya ngasuh kitai bebuah. Buah ti lebat ti tan. Nya baru apai kitai deka meri ngagai kitai. Sebarang utai ke dipinta kitai ari Iya. Tang, semina dalam nama Tuhan Jesus. Dalam nama aku, ku Jesus. Nya baru kitai ulih meda utai ke diberi Iya. Lalu Iya ngasilka pengaga. Ti dalam kitai mega. Amen. Nya alai ke ngujung ayat 17 pesan ari Tuhan rindu ke pangan diri ku iya ditu. Baka ti rindu ke diri empu. Nya alai ditu disimpul ke aku mimit ari bacha kitai ba rentang ayat keterubah pulai baru ayat satu ngagai 11 laban nya pengidup ti chukup dalam pengaga lalu bebuah bebuah lebat sereta udah dituchika. Sereta mega diau di dalam Tuhan. Tu pengidup ti terus dalam pengaga laban iya nya ari pengasih ti diberi Tuhan ngagai kitai. Pengaga ti diempu Kristus empu. Nya alai kitai nyadi terus patut diberi awak diberi peluang ngiga utai tu lalu awak kitai tulihka keselamatan utai bukai mega lebih agi ti udah dijamin udah dijanji dan semaya iya sereta iya nya mahkota pengidup. Tauka tala orang ti nya upah kitai dudi hari ila. Nya alai ari John 15 ngagai berengkah ari 12 ngagai 17 mega simpul ka aku ditu kitai ke diperintah kitai diasuh idup dalam pengerindu. Siti ari disiplin tu nyadi kitai ulih meda iya ka lalu dichura ka tauka dikala ka munyi ku orang kemaya hari tu tauka diwarnai ka dalam pengidup Tuhan Jesus empu. Laban Iya nya pengerindu. Laban Iya nya tadi nama nya pengerindu ba anak murid Iya. Mandangka semua pengerindu Iya endang dulu ari ba bala murid Iya empu. Pengerindu ti entara orang bukai mega ditunjukka Iya maya Iya ngelayan maya nya kelia lebih agi ngagai orang ti enda rinduka Iya ngagai munsuh Iya ngagai orang ke ka munuh Iya ka negap Iya. Nyelai pekara tu patut direti kitai enggau terang sereta jelas lalu nunjukka iya Jesus Allah Taala ti penatai pengerindu. Reti nya menyadi dalam Tuhan Jesus kitai ti terus nitihka Jesus tetap ulih meda tulihka pengidup ti meri awak tauka peluang ti kena kitai madahka pengerindu kitai ke Tuhan Jesus enggau semua orang bukai. Nyelai baka nya ku jara chara ku nyara mimit. Ba tentang ari John 15 ari ayat 12 ngagai 17. Nya alai pelajar kitai asai ka dilengka ka aku naka tu dulu. Lalu arap kitai betemu baru ila. Nyadi apin kitai besampi aku ngat kitai bisi kitai ka dikeleng kitai, kitai ka dipenggi kitai ka dempu kitai nya. Ba siti prophetic blessings tauka benabi ka berekat didambi aku ari Daily book devotional aku iya nya From Glory to Glory ke bulan lima taun 2020 tu. Kitai ngelalu ke bulan lima menyadi bulan ti penuh ulih pemulai kuasa pengidup rohani kitai iya nya our restoration ku orang. Terubah iya kitai deka mulai ke Tuhan deka mulai semua utai ngagai kitai baru. Iya ti udah dichuri Sitan tauka Iblis dalam pengidup kitai. Sepengelama ti udah pengidup ke dichuri udah deka dipulaika enggau penuh ngagai kitai. Kitai mega nadai agi pengelenyau agi ari pengidup kitai tadi. Ari kesemua penanggul masalah kitai, kitai deka diberi pulai belipat-lipat ganda. Iya ti lalu nyau menyadi Tuhan Jesus, Tuhan deka mulai ke semua berekat-berekat iya beganda-ganda mega tauka belipat mega. Mayuh ti nemu utai belipat-lipat. Pia ke reta pirak kitai enggau emas kitai pulai beganda-ganda mega multiply ku orang maya hari tu. Ke semua pelan tauka rancangan kitai eh tauka rancangan sitan ke nya kitai ti deka nekan pengidup kitai udah dialahka tauka diputuska ulih Tuhan Jesus. Amen. Hmm. Kitai deka gaga deka pemenang dalam rumah tangga, pemenang dalam keluarga, pemenang dalam bisnes, pemenang di atas semua penguji kelebih agi. Tuhan mega deka ngaga palan bilik endur kitai dia. Kitai deka ngasaika penyamai, pemuas dalam pendiau kitai. Nyadi semua pekara ti deka ngerechau regau kitai, pengidup kitai deka dikemaluka. Tuhan deka nulung lalu deka nulung metulka utai ti dikereja kitai. Pengaga kitai deka penuh. Lalu pengaga Tuhan nya pengering kitai menyadi. Tuhan deka nyirika kuasa usaha-usaha kitai dalam pemujur. Tuhan meh deka ngemendar sereta ngemenuhka ati kitai enggau pengaga Iya. Pengaga ti penuh pengelantang diberi Iya ke kitai. Nya alai penyenang enggau pengelantang ka kitai semua semina di dalam nama Jesus ti bekuasa. Amen. Sampi kitai menyadi meh kitai sama-sama nduh kepala. Allah Taala Apai kami di serega. Tuhan ditemu kami ari anak nuan. Jesus Kristus ti udah nurun ke dunya tu. Ti nyadi ke Tuhan nyadi ke pengidup kami. Pagi tu Apai meri besai terima kasih. kasih. Puji mulia ke semua utai ke udah diberi nuan ari jaku nuan pagi tu. Kami besampi lebih agi ke bala raban kami, segerija kami, semua keluarga kami, bala-bala kami ti bekereja jauh ke enda enggau kami belajar pagi tu. Bala anak-anak kami agi agi belajar agi besekula taja pun diatu udah ngetu. Kami besampi ka pengidup kami semua tu seruran dijaga dilindung nuan dalam pengasih nuan dalam pengerindu nuan. Dalam pengaga kami diberi nuan menyadi ti diberi nuan Tuhan. Kami mega Tuhan besampi lalu kami dalam penyekat dalam tagang ti mindah kulu kili. Kami besampi ke kuasa mulia nuan tetap begulai enggau kami. Meri kami pengelantang enggau penyenang dalam pengidup. Meri kami semua utai ke chukup dalam pengidup kami. Taja pun kami enda ulih mindah tang kami besampi Nuan tetap ngelindung ayung kami dalam semua pengidup kami. Kami besampi Tuhan, kami besampi ngagai Nuan Jesus, kami besampi ngagai Nuan Roh Kudus. Awakka Nuan meri kuasa ngagai perintah kami. Ngagai semua orang ke bekereja nyaga kami bala sida polis, bala sida sedadu, bala sida raban penyelamat, bala sida rela, semua orang ti ba front liner nya, front lines nya. Bala bala sida lutur, bala sida semua ke bekereja di keli di hospital, bala sida semua iya di ba kami nyebut ditu. Awakka nuan terus meri sida pengering, meri sida iya penegap, meri sida kuasa. Meri sida iya ati ti penyabar dalam sida ke beperang ngelaban penyakit ti enda dipeda lebih agi penyakit covid 19 tu. Meri sida penemu meri semereti ati meri sida iya penau kena sida iya ngada ka utai ti patut kena ngelaban kuasa penyakit ka ngachau ngeregau pengidup kami. Terima kasih Tuhan nuan terus nyaga ngintu mata ke sida mega. Kami besampi mega Tuhan laban semua utai ti udah diberi nuan dalam pengidup dalam pengaga kami lebih agi baka nuan udah meri ngagai kami darah suci anak nuan Jesus Kristus ti bekuasa ti udah dituchuk ke nuan udah di inject ke nuan dalam pengidup kami luar enggau dalam nya ti nyadi ke nyadi ke terabai nyadi ke pengidup kami ti nyadi kuasa ba pengidup kami nadai penyakit ulih negu kami laban kuasa darah suci nuan udah diberi ngagai kami. Terima kasih Tuhan besampi ke lindung jaga nuan sereta berekat ka nuan dalam semua pengidup kami. Besampi minta nuan apai terus meri ke kami penyenang, meri ke kami pengelantang sereta pengaga ti chukup tiap-tiap maya. Meri ke kami ati ti ngasi ke pesan nuan sereta ulih ngereja pengawa ke nuan ngada ka pengerindu ti bendar. Enggau pengabis ati ke nuan sereta ngagai pangan diri mega sama diri. Nya kami minta semua sampi kami tu Tuhan semina di dalam nama Anak nuan Jesus Kristus ti bekuasa ti Tuhan enggau Penebus kami. Kitai semua nyebut Amin. Haleluya.